วัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะสู่ไลฟ์ครั้งที่2ของเพจเวียดนาม Value Investor นะคะโดยเต๋าสติมาเมลไม้แอดมินเพจรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ด้วยนะคะที่จริงเราเพิ่งจัดไลฟ์ครั้งแรกเนี่ยเมื่อ6สัปดาห์ที่แล้วนะคะตอนนั้นก็คือเชิญอาจารย์นิเวศมาเนาะดัชนีช่วงนั้นนะคะประมาณแบบ 1,300 จุดนะแล้วอาจารย์นิเวศก็ให้มุมมองนะคะว่าหุ้นเวียดนามเนี่ยก็ยังไปได้อีกยาวเนาะแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็จะมีความผันผวนนะคะเพราะว่าเวียดนามเป็นตลาดแห่งการเก็งกำไรสูงเนาะโดยเฉพาะจากรายย่อยนะคะสถาบันก็ยังไม่เข้าเนาะแต่ว่ามันก็เป็นความผันผวนเนี่ยก็เป็นจังหวะให้เราสามารถลงทุนได้เหมือนกันนะคะจริงๆต้นเดือนนี้นะคะหุ้นเวียดนามเคยพุ่งไปถึง 1,420 จุดนะคะแต่มาวันนี้เนี่ยตกจากไฮเดิมเนี่ยมากกว่า 10% แล้วนะคะปิดตลาดวันนี้อยู่ที่ประมาณ 1,279.9 จุดเนาะติดลบ 1.36% นะคะจากเมื่อวานก็คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าหุ้นตกแบบนี้ส่วนเลยดีไหมหรือว่าจะรออีกสักหน่อยดีนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราขอแนะนำผู้ช่วยผู้ดำเนินรายการอีกท่านนะคะซึ่งก็เป็น last minute ที่เชิญมาจริงๆนะคะค่ะขอต้อนรับคุณโน้ตพัสสุวุฒิวิไลนิรันดร์นะคะซึ่งเป็นทั้งนักลงทุนและนักอ่านแล้วก็ยังเป็น Director ของ CFA Society แล้วก็เป็น Head of Private Fund Management ของ SCB ด้วยนะคะทำหลายอย่างมากเลยสวัสดีค่ะคุณโน้ตค่ะสวัสดีครับค่ะขอบคุณคุณโน้ตที่มาช่วยตอบสัมภาษณ์เนาะจริงๆก็แบบเพิ่งเชิญมาแบบปลายอาทิตย์ที่แล้วด้วยนะคะเพราะว่าพอดีเห็นคุณโน้ตโพสต์ Facebook ว่าอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่พอดีเนาะแล้วเต่าเองก็ชอบด้วยอะค่ะเดี๋ยวให้คุณสัมภาษณ์คุณโน้ตนิดหนึ่งแล้วกันเนาะว่าอ่านแล้วเป็นยังไงบ้างคะเล่มนี้สำหรับ Crossing the Street ก็จริงๆผมชอบอ่านพวกหนังสือเกี่ยวกับลงทุนอยู่แล้วนะครับเวลามีหนังสือใหม่ๆก็สนใจพอดีตอนนี้กองทุนของผมเองเนี่ยตอนนี้ก็มีไปลงที่เวียดนามด้วยเหมือนกันก็ยิ่งสนใจเข้าไปอีกนะครับจริงๆต้องบอกว่าหนังสือปกติเนี่ยมันจะมีสัก 2-3 แบบนะครับมี textbook ซึ่งเป็นหนังสือที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับแล้วก็มีหนังสือ how to พวกนี้ก็จะเป็นเขียนว่าคุณควรจะทำอะไรยังไงนะครับแต่ว่าหนังสือแบบสุดท้ายเนี่ยซึ่งเล่มนี้เป็นแบบนี้ก็คือเป็นหนังสือที่เล่าจากประสบการณ์ตรงของผู้เขียนนะครับทางคุณแอนดี้เองเนี่ยก็เป็น CIO เป็น Portfolio Manager ที่ทำการลงทุนดูแลเงินของลูกค้าสถาบันลูกค้าที่ไปลงทุนที่เวียดนามจริงๆนะครับแล้วก็เอาข้อบทเรียนหลายๆอย่างเนี่ยมาเขียนเล่าให้เราฟังว่าการลงทุนที่เวียดนามน่าสนใจยังไงแล้วก็มันมีข้อที่ควรจะระวังหรือควรจะทำเนี่ยหลักๆเนี่ยเขาก็แบ่งเป็น20ข้อนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะใส่ดีเทลจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับมาเล่าให้ฟังว่าผลที่เขาลงไปแล้วสิ่งที่เขาเห็นนะครับเราควรจะระวังอะไรบ้างนะครับแล้วก็สรุปมันก็จะมีเคสเล่าให้ฟังสนุกค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งจริงผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้ถ้าใครที่มีประสบการณ์ลงทุนอยู่แล้วสัก 3-5 ปีหรือยิ่งถ้าเกิดเคยลงทุนที่ตลาดเวียดนามด้วยเนี่ยก็จะยิ่งเหมือนอินขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะได้ประโยชน์เยอะมากนะครับแต่ถ้าใครที่แบ็กกราวด์ในด้านการลงทุนแทบไม่มีเลยหรือว่ามีค่อนข้างน้อยเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงซะทีเดียวเพราะว่าหนังสือมันค่อนข้างจะลึกกว่าเลเวลแบบพื้นฐานนิดนึงนะครับก็จริงๆผมก็แนะนำสำหรับคนที่เคยมีประสบการณ์ลงทุนมาบ้างแล้วสัก3 ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบตลาดเวียดนามนะครับก็น่าสนใจมากเลยนะแล้วอย่างนี้คนที่แบบเพิ่งมาลงอ่านได้ไหมคะคุณโน้ตเมื่อกี้ที่บอกว่า3 ปีคืออ่านก็จะได้ภาพในช่วงต้นนะครับภาพในช่วงต้นเนี่ยคุณแอนดี้แกจะเขียนว่าทำไมเวียดนามถึงน่าสนใจนะครับพวกนี้มันก็จะทำให้รู้สึกมีพลังในการที่จะเข้าไปศึกษามันมากขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆทุกการลงทุนเนี่ยถ้าเราไม่ได้รู้มันเยอะถึงจุดหนึ่งจริงๆเนี่ยมันก็จะอันตรายนะครับในพาร์ทอื่นๆเนี่ยถ้าเราเพิ่งมาเริ่มลงทุนเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เข้าใจได้ 100%นะครับมันอาจจะต้องใช้พื้นฐานอย่างอื่นร่วมไปด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่เล่มเดียวจบมันอาจจะต้องมีปูพื้นฐานมาก่อนจากทางอื่นนะครับแต่ถ้าเราอ่านมาแล้วแบบพอเราเจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้เราก็จะเข้าใจมากขึ้นเนาะใช่มันจะอินขึ้นครับถ้าเกิดยิ่งเคยลงแล้วเนี่ยจะอินขึ้นครับโอเคน่าสนใจมากนะคะ Okay, so now I'm very pleased to welcome Mr. Andy Ho, the authors of Crossing the Street books, How to Make a Success of Investing in Vietnam, and CIO of VinaCapital. Hi, Mr. Andy. Good afternoon. Hi. Right. And the next, I would like to welcome Mr. Levinson, Deputy Managing Director of VinaCapital. Hi, Eric. Thank you for joining us. Thank you for having us, and look forward to the talk.
Okay, so first I will ask Andy first and then you. So all right. The first question is like how lockdown in Vietnam now, like VN index go like 10% correction in a week for the long-term investor. Is this a good time to invest or should we wait a bit longer? What do you think? And Andy? Hi, can you hear me? I think the connection may be a bit off. Can you hear me okay? Yeah, I hear you clearly. Okay, so you're right. Since Friday and Monday, the market has been off quite a bit. And it has a lot to do with the fourth wave of the the COVID-19 viral infection. You know, Vietnam has over the last 12 to 15 months have been a pretty good at containing the viral infection of COVID. And as a result, we have, you know, before the last wave, before the fourth wave, we had like 15,000 cases in total and less than 100 deaths. At the moment, because of the fourth wave, we're upwards of almost 30,000 cases and still about 100 people have died. So we're running about 700-800 cases per day. I know that's a bit low relative to Thailand, as you mentioned earlier, but it does get the government very worried. Because of that, they have placed a lot of restrictions around our movement. For example, restaurants are closed. The Grab taxi and drivers cannot deliver finished food, cooked food. They can only deliver grocery store food. So a lot of restrictions have been placed. And as a result of that, the stock market got worried and it came down. But really it was done, the decline was really from retail investors who had their margin called on Monday, and it came down quite significantly. But because of that, there is a general sense that the market is quite inexpensive. It's a good time to enter. I think globally over the last 12 to 18 months, if you will, anytime there's a dip in any markets, people do take advantage of that. I think it has a lot to do with the fact that there's a lot of liquidity, there's a lot of cash waiting on the sideline to invest, and they're waiting for the right opportunity. And the capital or the liquidity that's available is really a function of lower interest rates around the world. Thailand has very low interest rates, as I understand it, and Vietnam as well. And Vietnam's interest rates coming down. And so whenever there's an opportunity to invest, people will take advantage of that. And so these dips that we see because of the 1, 2, or third wave of infection does allow people to have the opportunity to buy into the shares. And then if it all goes well after 2 or 3 weeks of restrictive movement, then share prices will go up. But that's sort of from the dynamic and liquidity perspective. But from a valuation perspective, Vietnam is about 16 times earnings for 2021. And so that's about 20% discount to the regional average. We include the regional markets as Thailand, Malaysia, Indonesia, and Philippines. So if you take those markets, take the average, Vietnam is trading about 20% lower from a PE perspective. And then the earnings growth potential for 2021 relative to 2020 is very strong. A lot of folks are thinking anywhere between 25 to 35% earnings growth per share. So you can see from a valuation metric and the earnings growth for the next 12 to 18 months is very strong. The story is very positive. And as a result, people are taking advantage of this opportunity to invest. The third part of the question is, where should you invest? I think a lot of foreign investors tend to focus on the blue chip, the larger companies that have larger market cap and better liquidity and more transparency. But obviously, if you choose to go at higher risks and higher return, that's great. But because if a lot of Vietnamese people tend to look at how foreign investors invest, so they tend to follow that because they want to sell into the foreigners when they buy. So that's why most people tend to gravitate towards the larger blue chip companies that we have in the market. Oh, wow. Very interesting.
Yeah, so the fundamentals still strong and the valuation for the next 12 months is still cheap. Yeah. Okay, I have a related questions on your point. You mentioned that the retail investor in Vietnam like to follow the institutional or foreign investor one. For us as most of us who are listening is a retail investor in Thailand, and as a VOF is investing in private equity as well. So the due diligence, of course, must be much rigorous than investing in public equity market, right? But for retail investor, do you think if being Vietnamese or staying in Vietnam can have a lot of advantages against foreign investor? And if so, what do you recommend us to like trying to narrow this gap down? Do you have any recommendation? Because we are looking at the blue chip as well, and we just trying to find some tips on how to have an advantage on this. Yeah, you're right. I think there are few people at play here. There are few groups at play here when it comes to investing. Obviously, we are a group. We do, like you said earlier, invest most of the time in the private equity space. We look to make large investments, $30 to $50 to $60 million investment in a private company, and then over the years take them public. The last company we took public was earlier this year. One of the smaller banks we invested when they're about $280 million in value. And over the years, we brought in Azura as a strategic investor. And then we took it public early this year for $1.5 billion. And the bank trades on the stock market today. So yes, you're right. We do have the ability to do more rigorous due diligence. We do financial due diligence, legal due diligence, and ESG due diligence. And then we also participate on the board at the management level to see how the companies develop. So that gives us a very high level of transparency and visibility into the business. So then the second group of people that have that sort of visibility is, you're right, a lot of the domestic investors, from institutional investors to retail investors, because they live in Vietnam, they breathe Vietnam, they can see what's going on. So they have that visibility. The third group of people are foreigners. They're institutional foreigners and they're retail foreigners. Now, the institutional foreigners, they do have a bit of an advantage over the retail foreigners, because the institutional foreigners do rely a lot on the brokerage firms in Vietnam. And the brokerage firms, they understand that they get paid a lot by the institutional investors. And so they have to provide that transparency for institutional investors offshore. But unfortunately, for foreign retail investors, you may not have all of that visibility unless you're a family office or you're very big. So my recommendation is really to participate into a fund. You can invest directly as well as alongside the fund. You can see what the funds invest, and you can copy that as well. So we have open-ended funds. We have funds like VSAF or VAF. We also have a UCIT in Europe. These funds allow foreigners to invest in, and then the fund invests in Vietnamese companies. But what I'm saying is, you can take advantage of what the funds do and also invest directly yourself. So you can have both worlds. So you can sort of see what the local manager is doing, and you can sort of copy that and do direct investment alongside. So some money into the fund, and if you like to do direct investments, and you can have that as well. So that's sort of my recommendation. Thank you. Now we have like 149 people watching us. Hello, everyone. Wow. Yeah. So let me tell them a bit first. เดี๋ยวเราไลฟ์เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณแอนดี้จะต้องมีมิทติ้งต่อไปอีกประมาณ35นาทีเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่อย่าตกใจนะว่าจะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวเดี๋ยวแต่คุณโน้ตจะช่วยสรุปในตอนท้ายนะคะก่อนปิดไลฟ์ Yes. Since you have limit time, so we will summary or talk in Thai after we say goodbye to you. All right. Now the time for questions about book. What bring you to Vietnam, and why did you write the book? Right.
First of all, I am Vietnamese. You may look at me and think I'm Korean or Japanese, but no, I am Vietnamese. My wife and I was vacationing in 2003 in Vietnam, and at the time we didn't realize the potential of Vietnam. So during the interview process, during the vacation actually, we were asked to interview with Prudential. I think Prudential has a big business in Thailand. They were looking for an individual to help them on the investment side, and they got both me and my wife. My wife became the CFO of Prudential. So they got 2-for-1 package, so pretty cheap. It begs the question on our side: why do we want to go back to Vietnam at the time? Well, we thought about it hard. I think there are a few things that were important. One is we felt there's a lot of growth potential in Vietnam, and in hindsight, there's a lot, and I think there's more to go in the next 5 to 10 years as well. Two, we are Vietnamese. We are, when you sell a product, you have to have a unique selling point. Clearly, we had a unique selling point to be in Vietnam, and that gave us a sense of, hey, we have a higher probability of success. And third, we wanted to be part of a larger community that we can build roots in. We felt that Vietnam was a community we can build lots of roots in, and that's important for investment. As an investment person, before I came back to Vietnam, I worked for Dell Computers in Texas. You have to have roots in your community to do good investment, because the roots and the connections and the network gives you information that's very valuable, and that information is an informal set of information that helps you make good decisions. And so that's why we decided to go back to Vietnam, and we spent many years at Prudential, and my wife started to move up. She became the general manager, and then Prudential said, well, you can't have 2 people running the business, so they kicked me out. So I went and joined VinaCapital as the CIO in 2007. She went on to be the GM CEO. Now she's the CEO of Generali. So I came over to VinaCapital in 2007 to help with the investment. And over the years, what I found out is, and this leads to why we wrote the book. What happened was we travel around the world a lot. Every year we travel about 5-6 times around the world, and we have to raise money. That's what we do. We fundraise, and we have to tell the story to the world as to why they should invest in Vietnam. And this started out in 2007, 8 every year, and it became clear that if we put all that into a book, it'd be a lot easier for people to understand Vietnam. Right? People wanted to understand the economy. They wanted to understand the difficulties, the challenges, the risks, and the return that they can earn by investing in Vietnam. And so over the years, we thought that was a good idea. And we also got recruited by Harriman, a publisher out of London. They said they also have a lot of investors. People read their books that want to invest in Vietnam. So they've asked us to write a book about it. But really, at the end of the day, I took inspiration from a book that I also recommend you read. It's called Mr. China. Mr. China is a great book, and I make all investment professionals read that as well. It's a book written in the late 90s by a gentleman from Solomon Smith & Barney who went to China with roughly $400 million. And the book is all the ways that all the ways you can lose money in China, right? So from that, you took a lot of experience. Okay, if we do this, we're gonna get in trouble. We do that, we're gonna get in trouble there. We do this, we're gonna get in trouble. So in some respects, investing in frontier market, Vietnam, Myanmar, Cambodia, even Thailand. I have a lot of friends in Thailand that invest. There are a lot of traps. There are a lot of challenges. And if you don't know those traps and you don't know those challenges, you're gonna lose your shirt, and you're gonna lose all of it. And that's what Mr. China presented. And I thought it was a great book. It gives people who want to operate in the investment world a chance to understand that there are a lot of difficulties and challenges in investment. And so I took inspiration from that, and at the beginning wrote down roughly 23 rules of investment in Vietnam. And it became clear to us that if I write a book about 23 rules of investment in Vietnam, everyone's going to say, well, he's a terrible investor. Look at all the mistakes that he's made. So we sort of turn it around and say, okay, well, how do we write a book that actually helps people understand the challenges and give them stories that they can relate to, and give them a chance to do well in Vietnam? Wow, nice. That's very great. Like as Charlie Munger said, know where we are going to die, so we never go there. It's true.
So I have a question about the what you as I can see from the book, many of the VOF portfolio companies will eventually go listed, become public companies, and after that you exit the positions. What we'd like to know is that it seems that the IPO market in Vietnam like does not create that much premiums as compared to Thailand. Here we have a lot of IPOs that up 100% on the first trading days. So what I want to ask is that for the great company, the extraordinary company like PNJs, and why do you have to exit the positions, and how you evaluate that this is the time to sell? Yeah, I think that's a great question, and P&J is an example where we still think there's a lot of potential and we continue to hold on to it. An example you probably want to ask me about is VinaMilk. We invested in VinaMilk many years ago, when they were private or when they were being a state-owned enterprise being equitized. And we entered when they were about $450 million in value. We saw about 2 years ago, it went up to about $13 billion in value because there were two strategic shareholders fighting for shares of VinaMilk, Jardines being one of them, and Fraser F&N being the other one. So that caused the value of VinaMilk to go up to about 22, 23 times earnings. We took advantage of that and we sold out completely our position in VinaMilk, and obviously we made a lot of money. So what's the thought process that goes into this? We don't have a whole lot of time, so I'm gonna give you just a rule of thumb. What we do is we look at the price. We look at the price that someone's willing to pay us for the asset. Then we ask ourselves that question. So if you came to me and said, Andy, I want to buy that pen from you for $100. So then the question I have to ask myself and the team is, if I keep the pen, 1 year from now, is someone else going to pay me $115 or $120 for it? 2 years from now, is someone going to pay me $130 or $140 from now? If the answer is no, well, they pay less, then I sell it to you. If the answer is yes, they'll pay me more than 115 or 121 year, or 130, 140, then I keep it. Very simple. So then it causes us to think about, okay, how is that pen going to be worth 130, 140 in 1 or 2 years? One, it depends on the earnings growth of that business. Is the earnings growth in 10%, or is it 20%, or is it 30%? So without touching the ratio of PE or EV to EBITDA, without touching that ratio, if the earnings grow that level, 30%, then you can expect the price of the shares to go up 30%. Now, if you introduce the expansion of the ratio, expansion of PE, expansion of EBITDA, you can even get a more return during those years. So those are the thought process, the basic thought process that we put into place to think about whether we say, okay, is this the right time to sell the shares or not? And again, it's a function of who's willing to pay us at what price today, and how do we view the price tomorrow relative to what they're being paid today. If the return is higher than a certain level, we keep. If the return is lower than a certain level in the next 1, 2, or 3 years, we sell. It's very simple. And Andy, can I add one comment? Sure. Yeah. So, and just to give clarity around the investment process, is most of your holdings you bought as private companies, and when they did go public, you've actually held on to more than you've sold. And maybe use Hua Fat as well as an example. Yeah, the share price has gone up and the concentration in the portfolio increases significantly because of capital appreciation. So that in itself, we have to think about portfolio management, right? So if you go down that path, we have to do what we call a sector assessment every 6 months. We look at each sector as defined by Bloomberg. We look at the risks. We have 9 to 10 risks in each of the sector. And then we look at the earnings potential for each of those sectors, and we determine what sort of exposure we have that we want to have in each of those sectors, and then we adjust the portfolio accordingly. Only the public market portfolio. It's just a little short question related to this one. Once your portfolio company going public, you like reduce the expected IRR down, or you put
still in the same level because you have an option to reinvest in the both private deal and also the public one. Also holding. That's a great question. You have to adjust your IRR. You have an IRR up to the date of IPO, and you have a expected IRR from the IPO going forward. Fundamentally, you have to adjust at least one variable. It's called liquidity risk. When you're private, you can't just sell it. When you're public, you can sell it. So obviously, one of the risks that you absorb when you make the investment is liquidity risk. When that liquidity risk drops, then you have to adjust your expected return. There are many other factors that come into play, but in short answer to your question, yes, you do have to look at the potential return of the publicly listed company going forward relative to the private holding. Just on liquidity alone, there are many other factors to consider as well. For a second example, when you take a company on the Bangkok Stock Exchange, there's a lot of regulatory requirement when it comes to disclosure, when it comes to corporate governance. These alone in itself reduces the risk of the business. And again, you have to reduce your expected return on a public company as well. Oh, thanks. And I have questions like it seems that most of some good company that Thai investor love like Mobile World, FPT, they have to pay premium to acquire the share. Do you think it is worth to do so, or should we wait until the premium gone? It's hard to tell because the premium, some of the stocks, the premium have gone already, some have not. So from an institutional investor's perspective, from a foreign institutional perspective, they don't like to buy companies that have no foreign room because you have to pay a premium. The reason they don't like it is because once they make the acquisition, the next day they have to mark it down, right? So if you buy something that's 15% premium and your accountant, your fund accountant says, okay, I can only value your shares based on the listed price, automatically the next day you're dropped 10, 15%. That can be a lot on your return for the total NAV of your fund. So they don't like that. So you can see that a lot of foreign institutional investors, they don't really participate in those types of transactions. Some do, but mostly don't. On the retail front, they don't have that problem, and they do pay the premium to hold on to Mobile World or FPT or P&J, if you will. It's to me, what's important is to say, look, I'm coming in at this price. Don't worry about the price of the market. Don't worry about the price of premium. I'm coming at this price, this value. Do I expect the market, and do I expect this business to increase in value from the price I enter? Right? Don't worry about the list because all that's going to change over time. If you fundamentally believe that your P&J will grow 30% per annum for the next 3 years, and you've entered at 17 times earning, it's probably not bad. Even if you pay a 7 or 10% premium, it's probably not bad, right? So to me, it's not about the premium. It's about the value that you look at the business that you're allowed to enter today and what your perceived value of it in 3 years' time is. And do you sometimes pay for a premium for getting we really don't, because we invest in the private side. So if you look at our portfolio, about 70% of our portfolio is listed. I would say 90% of those investments were made when they were private. So the foreign ownership limitation really doesn't exist when the business is private. And we really don't. We usually take about 10, 20, 30% of the business. So we don't have a situation where the company is run out of the foreign room and we have to buy the shares, because we don't buy stocks in the market. We make long-term investments in the business, and we tend to look at it when they're private. Oh, I see. All right. Thank you. And the last questions about the books, maybe also for you. Most the lesson you of the books based on your past experience going forward in Vietnam. Do you think all of them still can be applied, or would there be any change, like 20 rules you wrote? I'm sorry, what was the question? I didn't really understand. Sorry, I mean like most of the lessons in your books based on your past
like 20 rules of investing in Vietnam. Going forward, do you think all of them still can apply, or if not, are there any changes? I hope so. Otherwise, my book becomes irrelevant. Yeah, I think so. I think these are rules that are hopefully still applicable for the next 5, 10, 15 years, and they're pretty basic. I mean the basic rules, like if we invest in a family business, a husband and wife, when they become successful, the chances of the husband and wife getting divorced is quite normal, right? Make sure you check. Make sure that the husband doesn't have lots of girlfriends and the wife's gonna run away with the chop. So the business has no leadership. So those are basic, and you can see it in Thailand too. You can also see that when a CEO of a very successful company comes to you and talks to you about the golf score. Oh, my golf score is so good, it keeps coming down, down, down. Well, he's not spending time at the company, he's spending time on the golf course. And would you like to invest in a business where the CEO is spending more and more time on the golf course, right? It's so basic. It's just really about focus. Is the CEO or the leader of the business that you invest in focused on growing the business from 1 billion to 2 billion, or are they just happy? They're happy at 1 to 2 billion, and you want it to grow to 5, but they're not motivated to grow to 5 because they're spending time on the golf course. So I think these lessons are pretty basic, and you can see it in Thailand, you can see it in Vietnam, you can see it in Malaysia. So you can see in most Asian men, they like their golf. Like, don't get me wrong, I like golf too, but really, I really don't want to hear the golf scores. I'm going to ask if you play golf. I play golf, but I'm very bad at it. Right. Oh, that's nice. Also, like final questions about VOF. You mentioned a bit. So what make it different from another active fund in Vietnam? Yeah, there are a few unique things about VOF. We're listed on the London Stock Exchange, so you can go to London and pick up the shares. You can buy 1 shares for £4 or £5, or you can buy 1 million shares. So already you have flexibility. You can buy $1 or $1 million. 2, tomorrow you want to sell? Okay, sell. We have liquidity about $4 to $6 million average a day. So if you don't like what you bought yesterday, you can sell it today. Simple. We're about $1.3 to $1.4 billion under investment, and we pay dividend. We're the only fund in Vietnam that pays dividend. We pay 2 to 3% dividend a year. Every year we give back to our shareholders between $50 to $70 million a year, and it's really from the profit of the investment, the dividend of the companies we invest in. We give it back to our shareholders. So we operate like a Berkshire Hathaway. It's listed. We reinvest the proceeds of our investment. We don't raise money. We make good investment. We make $100 investment. It turns out to be $200. We give a little bit back to our shareholders. We take most of the $200 and we reinvest again, and we grow the fund. So the uniqueness is that it's big, it's liquid. You can come in anytime and you can leave anytime. It's not like Hotel California. You go in, you can never leave. You can exit anytime. And in the meantime, you get some capital back from us in the form of dividend or share buyback. But the other uniqueness is that we give you access to private businesses. Okay, again, we're investing in private equity. If you want public businesses, the easiest way to invest is direct. You can go direct, right? Your organization, your club goes direct, or you can invest in the ETF, which Eric can talk about, or you can do open-ended funds. But you have to think about, okay, we have access to the public equity market quite easily. How do we access the private equity market? That's through VOF. Wow, thank you. Now we have like 3 last minutes. so I would like to ask Eric. I've heard that VinaCapital have 100 VN ETF. Like, what it is like? Way to invest, but we're not familiar with VN 100 ETF. So what make it different from other ETF? Right. Well, thank you everybody for your questions. So the VN 100 we launched in June of last year, and we recognized, even as an active manager, that we can make a difference by having a passive product. And so if you're familiar with the VN 30, which has 30 companies, there you go, the VN 50 with 50,
The VN100 is a similar approach. Now, just to be clear, the VN100 does not have 100 companies. Right now, it's 63. And so it's market cap weighted, free float adjusted. So, but we go down not only to blue chip companies, but also owning mid cap companies as well. And one of the reasons that we feel this is attractive is we do believe probably towards the year end or more likely the first quarter of next year, that there will be more privatizations and equitizations and more IPOs in the market. And what's nice about having the VN100 is that we have room built in to have those new listings. And so the VN30 is terrific. If you want to buy the top 30 companies, that's what you'll get. But oftentimes the fastest growing companies are companies that are on their way to the 30. And so the VN100 gives you that same type of exposure. So it's the best, the biggest 30 companies and the next 30 companies. So that's the VN100 is basically 63 companies. And as the stock market grows, 20 years old now, as the market grows, we believe the VN100 is a better place to capture the new emerging growth of Vietnam. Oh, thank you. And I know that VinaCapital is foreign fund. How could you invest? Why not? It's not subject to limit. Yeah. So to buy the VN100, you would need to open up a brokerage account in Thailand or in Vietnam. In Vietnam. In which case, actually, Capricorn Bank is opening up a branch in our building, so maybe they can facilitate that. But there's also Bangkok Bank has an office right down the street, or we can facilitate you opening up an account through one of our custodians. I'm American. I'm a foreign investor, but I have a local brokerage account and I own one of our local funds. So instead of buying it as an offshore investor, I'm buying it in Vietnam dong, not in US dollars. Okay, thank you. All right, actually time up. So could you, both of you, say something like the last thing to Thai investor during the pandemic and market volatile? You first, Eric. Okay, I'll say two things. Number one, thank you so much for having us here. Please, by the way, share my email address. So if there's any follow-up questions, I'm the head of business development. You can forward them to me and I'll make sure they either get to Andy or to the appropriate person. I'll just ask you all this question. If you could have invested in Vietnam in March of 2020 after the market declined, well, did you? And do you wish now that you would have? Because right now, the headlines the next couple of weeks are probably going to be bad. And frankly, the market is still very attractive in the long term. So put yourself in the perspective of March or April of 2020, and here we are in July 2021, you may have that opportunity once again. Okay, thank you. All right, Andy, and so could you please tell Thai investors something before you go during the volatile? Yeah. Okay. Yeah, I think my last comment would be, there's a lot of Thai corporations in Vietnam. They have invested for the long term. Can you hear me? I think the video is kind of... Yeah. Okay. Okay, can you hear me? So last comment is that there's a lot of Thai corporations here. Central Group is here. Thai Union Food is here. CP is here. Siam Cement is here. So this is an indication that Thai corporations, they like Vietnam. They like the opportunity in Vietnam. They like the economy. They see the development potential. And I think because of that, retail investors and even financial investors in Thailand should really, look for the long-term approach. These are corporations that are here for the long term, and they're a testament that there are a lot of potential in Vietnam. And I think you should feel a lot of comfort because of that. But I also feel that you should take a view of Vietnam in a more medium to longer term rather than short term. I know a lot of retail investors, including myself, like to trade, like to make money quickly. Maybe you can do better on Bitcoins, but Vietnam, it's a long term. You do 2, 3, 4 years and you should be good. All right. Oh, thank you. Thank you so much for today. Time flies so fast. I hope next time you could join us again. Sure. Right. Happy to do so if you invite me. Thank you so much, sir. I have to say goodbye to you before you. Okay. Thank you, Andy. Okay. Hope to see Bye-bye. you in Vietnam soon. Bye. Sure. Bye-bye.
ค่ะสำหรับท่านที่ยังฟังไลฟ์อยู่เนาะเดี๋ยวเต่ากับคุณโน้ตก็ช่วยกันสรุปแล้วก็ยังไงก็ใครมีคำถามอะไรระหว่างนี้นะคะก็สามารถส่งคำถามได้นะคะค่ะคุณโน้ตฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับสัมภาษณ์นี้หรือว่ามีประเด็นไหนที่คุณโน้ตชอบผมว่าเวลาสั้นไปครับถามได้นิดเดียวเองแต่ว่าก็จริงๆก็คุณแนนดี้เนี่ยผมว่าแกก็ประสบการณ์เยอะนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาแชร์มาเนี่ยจริงๆผมว่ามันเหมือนเป็นแค่ภาพบนแต่ว่าดีเทลเนี่ยผมว่ามีอีกเยอะคือนั่งคุยกันเนี่ยผมว่าคุยกันได้เป็น 2-3 ชั่วโมงสบายๆนะครับอย่างเรื่องแรกๆเนี่ยที่สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยเป็นตรงกับสิ่งที่ผมคิดหมดเลยนะครับทั้งในมุมมองของข้อได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบของนักลงทุนรายย่อยคือต้องเรียนว่าก่อนที่ผมจะเข้าไปก่อนที่จะตั้งเป็นกองทุนเข้าไปลงทุนที่เวียดนามเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็ลงทุนที่เวียดนามมาแล้วประมาณสัก 6-7 ปีตั้งแต่สมัยตอนที่อาจารย์นิเวศแกเข้าไปจริงผมก็สนใจตลาดเวียดนามก็ตอนนั้นก็ตามแกไปนะครับผมก็เคยเป็นรายย่อยมาก่อนทำให้รู้ว่าจริงๆเนี่ยรายย่อยเนี่ยถ้าเราไม่ได้พอร์ตใหญ่มากเนี่ยที่สามารถที่จะมีคอนเน็กชันกับโบรกเกอร์ที่นู่นได้เนี่ยข้อมูลที่เราได้เนี่ยกับข้อมูลของกองทุนหรือว่าเอาจริงๆแค่รายย่อยที่นู่นเองเนี่ยเขาก็ได้ข้อมูลเยอะกว่าเราแล้วครับทั้งเรื่องข้อเสียเปรียบทางด้านภาษาความเข้าใจเรื่อง culture เรื่องความชอบไม่ชอบของคนเวียดนามผู้บริหารที่นู่นเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือเราเสียเปรียบมากเราแทบจะแพ้ทุกทางเลยนะครับโดยเฉพาะที่ถ้าจะไปขุดหุ้นเล็กๆที่แบบมันไม่มีใคร cover เนี่ยผมว่ายากมากนะครับผมว่าวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้ก็พยายามโฟกัสอยู่ที่พวก blue chip ก่อนพวก VN100 อะไรเงี้ยฮะ50 ตัวแรกนี่ผมว่าก็พอละถ้าจะเข้าไปศึกษาพอเป็นกองทุนเนี่ยง่ายขึ้นเยอะครับโบรกเกอร์นี่แทบจะถวายผ่านเพราะว่าคอมมิชชั่นที่โบรกเกอร์ได้เนี่ยมันเยอะมากนะครับที่ตลาดเวียดนามตอนนี้นะครับเพราะที่นู่นเนี่ยก็กึ่งพัวกันนิดนึงก็คือว่าเขาไม่มีใครจะมาแบบตัดราคากันเหมือนเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดที่มันเพิ่งเปิดมีเงินโฟลว์เข้าไปเยอะๆเนี่ยโบรกเกอร์จะค่อนข้างมีคล้ายๆกับมี incentive ที่จะ service นักลงทุนโดยเฉพาะสถาบันต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเป็นรายย่อยเข้าไปเนี่ยผมว่าเสียเปรียบมากซึ่งวิธีแก้ก็อย่างที่คุณแอนดี้บอกเลยครับอาจจะใช้วิธีดูกองทุนที่ performance ดีๆนะครับแล้วก็ดูว่าเขาลงอะไรแล้วก็เอาไอเดียเข้ามาใช้อย่างเงี้ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากผมว่าเนี่ยคำถามเนี่ยเขาสรุปได้ครบเลยครับโอเคงั้นเดี๋ยวจบไลฟ์ไปเข้าVinaCapitalดูหุ้นหน่อยได้ไปดูไป copy ครับผมว่าวิธีลงทุนที่ง่ายที่สุดวิธีหนึ่งคือไป copy คนอื่นครับดูคนเก่งๆแล้วก็ตามเขาครับก็มีไอเดียเนาะแต่ด้วยเขาลงมานะราคาคือ copy นี่ copy ไอเดียใช่ครับไม่ได้ว่าให้ซื้อทันทีนะครับคือสุดท้ายมันก็ต้องเราต้องไปทำกันบ้านเพิ่มเติมครับแต่มันก็ช่วยได้เยอะครับค่ะวันนี้ยอดไลฟ์ไม่ตกเลยนะ145ท่านยังฟังกับเราอยู่นะคะก็สวัสดีคุณอ้อมสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะระหว่างนี้ใครมีคอมเมนต์ก็ส่งมาได้นะคะแล้วแบบคุณโน้ตคิดยังไงกับตอนนี้คนไทยก็ชอบไปลง ETF แล้วว่าแบบมันสะดวกง่ายแล้วก็ถูกด้วยค่ะผมว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีนะครับแต่ว่าแค่จะเลือก ETF ให้ให้กับถูกจริตกับเรานิดนึงเพราะอย่างตอนนี้ ETF ที่มันหลักๆของที่เวียดนามตอนนี้มี2ตัวนะครับมี VN30 กับ Diamond Diamond ก็จะเป็นเหมือนกึ่ง stock selection ไปด้วยเพราะว่าเขาก็เลือกหุ้นเอามาเฉพาะหุ้นที่มันเป็นติด foreign premium หรือมีต่างชาติถือกันเยอะผมว่ามันก็เป็นตัว represent ที่ดีครับเพราะอย่างที่คุณแอนดี้บอกเลยก็คือว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยเป็นคนนำหมายถึงว่าในหน้าหุ้นนะครับในมุมหน้าหุ้นคือตอนนี้ liquidity เนี่ยรายย่อยที่เวียดนามเป็นคนนำแต่รายย่อยเนี่ยซื้อหุ้นตามต่างชาติสมมติตอนนี้ต่างชาติซื้อ banking กับ property sector เยอะๆเนี่ยหุ้น2 sector นี้มันก็วิ่งค่อนข้างแรงเดี๋ยวรายย่อยเข้ามาเล่นนะครับถึงจุดหนึ่งถ้าหุ้นอย่างพวกหุ้น consumer goods หรือว่าหุ้น retail บางตัวที่อาจจะเคยมีพรีเมียมเนี่ยถึงจุดหนึ่งพรีเมียมมันค่อยๆหายไปเรื่อยๆเนี่ยพอนักลงทุนต่างชาติเขากล้าเข้าไปซื้อเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้คุณแอนนี่ก็เล่าให้ฟังว่ามันก็มีเหตุผลเหมือนกันที่ทำไมกองทุนต่างประเทศหรือว่าพวกนักลงทุนต่างชาติไม่ค่อยชอบมาซื้อพวกหุ้นที่มันพรีเมียมเยอะเพราะเขาต้อง mark loss บน NAV เขาแล้วพวกนี้เขาแข่งกันเยอะก็ไม่อยากจะให้ตัวเองดูไม่ดีอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะก็เขาก็เลยไม่ค่อยอยากซื้อกันแต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็มานะครับถ้าเราเห็นหุ้นพวกนี้บางทีเราก็คล้ายๆกับเหมือนคิดเหมือนaheadรายย่อยอีกทีหนึ่งพอรายย่อยเห็นก็วันหนึ่งเขาอาจจะเข้ามาไล่หุ้นพวกนี้บ้างก็ได้แต่แค่เมื่อไหร่เราก็คงตอบยากนะครับซึ่งเหมือนคุณแอดดี้ก็แบบไม่ได้คอมเมนต์เนาะแบบนักลงทุนไทยที่แบบยอมจ่ายพรีเมียมไปซื้อหุ้นบางตัวเนาะเพราะว่าสุดท้ายเขาไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับใช่ผมก็ยังคิดว่าบางตัวเนี่ยพรีเมียมแบบ 7% เนี่ยผมว่ามันก็ make sense คือมันก็ถ้าบอกว่าเราคิดว่าระยะยาวมันขึ้น 50% เนี่ยแล้วเราไม่ได้มีออปชั่นอื่นที่ดีกว่าเนี่ยผมว่าจ่ายพรีเมียมก็ซื้อได้นะครับผมยิ่งถ้าเกิดเรามีเวลาตามหุ้นน้อยครับอย่างกองทุนเนี่ยมันอาจจะดูหุ้นทีนึงเป็น10 ตัวอย่างเงี้ยมันก็ได้เปรียบใช่ไหมฮะค่ะ
โอ้น่าสนใจเนาะเดี๋ยวเราจริงๆเขาก็มองว่าตอนนี้ช่วงที่ตลาดผันผวนสุดท้ายเขาก็บอกว่าตัว valuation ระยะยาวก็ยังพอไปได้ไหมครับผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับ แต่ว่าจริงๆรายย่อยไทยเนี่ยบางทีอาจจะใจร้อนเนี่ยครับคือตลาดเวียดนามเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ตลาดสำหรับการเทรดอย่างแรกที่มันเป็นปัญหาตอนนี้คือเรื่อง pre funding คือคุณไม่สามารถที่จะขายหุ้นแล้วก็เอาไปซื้อได้ทันทีขายปุ๊บก็ต้องรอเงินใช่ไหมครับทีนี้ไอ้ช่วงที่มันรอเงินเนี่ยมันก็เป็นข้อจำกัดแหละว่าเราไม่สามารถที่จะเทรดซื้อขายได้จริงๆผมไม่ใช่เป็นสายเทรดอยู่แล้วนะเนี่ยถ้าถามผมว่าเก็งกำไรซื้อขายรายวันแล้วจะทำให้รวยได้ในระยะยาวเนี่ยผมก็ไม่ได้เชื่ออย่างนั้นอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าเป็นตลาดเวียดนามเนี่ยผมว่ายิ่งไม่ควรทำเพราะต้นทุนมันแพงมากทั้งสเปรดในการขึ้นลงของหุ้นแต่ละครั้งแล้วก็เรื่องของค่าคอมมิชชั่นที่แพงกว่าที่ไทยค่อนข้างเยอะถ้าจะเทรดเนี่ยผมว่าอยู่เมืองไทยดีกว่าเวียดนามอาจจะต้องเป็นลงทุนระยะยาวมากกว่าครับก็คล้ายๆที่หลายๆคนพูดเนาะอันนี้มาถามสัมภาษณ์นิดหนึ่งในกฎในคุณแอนดี้เขียนกฎ20 ข้อแบบกฎข้อไหนโดนใจแบบโดนสุดคะสำหรับโดนสุดแล้วครับผมว่าจริงๆเนี่ยในกฎ20 ข้อเนี่ยถ้าเราอ่านดีๆเนี่ยในนั้นเนี่ยมันจะมีสักประมาณ 3-4 ข้อผมจำตัวเลขข้อไม่ได้นะครับแต่จริงๆไอ้3-4 ข้อนั้นเนี่ยมัน narrow down มาที่เรื่องเดียวคือเรื่องของการทำ due diligence บนผู้บริหารจริงๆไม่เชิง due diligence ผู้บริหารต้องเรียกว่า due diligence บน incentive ของผู้บริหารว่ามันตรงกับรายย่อยหรือเปล่าเพราะว่าตลาดเวียดนามเนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่อง transparent เนี่ยเป็นอะไรที่จำกัดมากเมื่อเทียบกับไทยนะครับไทยเราเนี่ยมีการเปิดเผยข้อมูลทั้งในเรื่องทั้งที่มี opportunity day ให้ผู้บริหารมาเจอหน้าเจอตาอะไรเงี้ยผมว่ามันดู transparent กว่าเยอะที่เวียดนามเนี่ยไอคนบริหารเป็นใครเราก็ไม่รู้ เราก็รู้สึกว่าแบบมันทำได้ยากครับแต่ว่าในมุมของคุณแอนดี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับนอกเหนือจากผมว่ามันจะมี3ส่วนมีเรื่องของธุรกิจใช่ไหมครับเรื่อง financial แล้วก็เรื่อง incentive ผู้บริหารเนี่ยที่ผมว่าเขาเน้นมากเลยในผมว่าสัก 20-30% ของไอสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยก็ revolving รอบๆเรื่องพวกนี้ฮะแต่ผมคิดว่าเรื่องถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโฟกัสเรื่อง incentive ของ management เนี่ยผมว่าผมชอบเรื่องพวกนี้แหละครับที่เท่าที่อ่านมานะครับค่ะมีคำถามนะคะคุณกรหาไทยนะคะถามว่าช่วงนี้เข้าได้เลยไหมคุณโน้ตว่าไงดีก็ผมว่ามันเดายากครับคือทุกคนเวลาซื้อหุ้นก็อยากซื้อบอททอมผมเจอลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็จะชอบถามว่าแบบบอททอมยังซื้อได้หรือยังอะไรเงี้ยผมว่าเดาบอททอมนี่เดายากมากผมว่าสุดท้ายมันก็ต้องดูว่าระยะยาวเราซื้อเข้าไปตรงนี้มัน make sense ไหมอย่างตอนนี้ PE ผมคิดว่า forward PE น่าจะเหลือประมาณสัก15-16 เท่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะผมก็ยังรู้สึกว่าถ้ามันจะ growth แบบ EPS growth ของตลาดสักหลัก 10% เนี่ยหรือเกือบ 10% ไปได้อีก 3-5 ปีเนี่ยซื้อ PE 16 เท่าในภาวะดอกเบี้ยขนาดนี้ผมว่ามันคุ้มอยู่แล้วครับที่จะลงทุนแต่เนี้ยจะไปเลือกเอาตัวไหนเนี่ยก็อาจจะต้องแล้วแต่คนแต่ว่าถ้า ETF VN30 เนี่ยผมว่าแถวๆเนี้ยผมว่าก็ยังน่าซื้ออยู่นะครับเพราะมันก็เหมือนกับช่วงที่มันฮอตเนี่ยมันผ่านไปแล้วคือตอนเดือน4มันก็คืออยู่ประมาณ 1,250 ใช่ไหมฮะแล้วก็ตอนนี้แทบจะกลับมาที่เดิมแล้วช่วงที่มันขึ้นไปพีคมันก็ตอนนี้ก็กลับมาใหม่แล้วเพราะฉะนั้นผมว่าซื้อตรงนี้ก็ไม่ได้เสียเปรียบคนเยอะครับผมว่ามันไม่ได้มีใครมาขายให้เราได้เยอะนะครับยกเว้นจริงๆการขายเนี่ยส่วนใหญ่มาจาก margin call มากกว่าตอนนี้นะครับผมว่าตอนนี้ฝรั่ง net buy ทุกวันนะคะใช่ครับ foreign investor เนี่ย net buy ทุกวันครับทั้งที่แบบก่อนหน้านี้ขายมาก่อนหน้านี้ขายตลอดตอนนี้กลับมา net buy แล้วเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าใช่แต่นี่จริงผมก็ซื้อตลอดนะครับแต่ว่าก็คือพอดีมันก็อาจจะต้องมีการปรับเซกเตอร์ภายในเช่นก่อนหน้านี้ banking หรือว่าหุ้น finance ที่เป็นโบรกเกอร์เนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับตั้งแต่ช่วงต้นปีมาจนถึงก่อนหน้าที่มันจะ crash ลงมาเนี่ยครับอย่างถ้าถามผมเองเนี่ยผมก็คิดว่าหุ้นที่มันขึ้นเยอะๆเนี่ยบางตัวมันก็อาจจะเริ่มควรจะ take profit แล้วก็ย้ายกลับไปที่พวกหุ้นแลกกะซึ่งมันจะคล้ายๆกับที่คุณเพทรีบอกไว้ในจดหมายของ TYN นะครับว่าตอนนี้เขาก็เริ่มมาหาหุ้นพวกที่มันแบบแทบไม่ขึ้นเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าความต่างของตลาดที่เวียดนามเนี่ยเยอะกว่าที่ไทยเยอะมากนะครับหุ้นไหนที่ฮอตที่เวียดนามเนี่ยโอ้ขึ้นกันไม่สนใจเลยครับซีลิ่งติดกัน 3-4 วันอะไรเงี้ยแต่ของไทยมันอาจจะบาลานซ์นิดนึงตัวที่ขึ้นเยอะๆมันก็จะมีแรงขายออกมาแล้วก็ไปเข้าตัวอื่นอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าไอ้ rotation พวกนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีนักลงทุนสถาบันในประเทศที่ทำการเทรดดิ้งอยู่อย่างกองทุนบ้านเราก็ซื้อขายกันเยอะตัวไหนขึ้นไปเยอะเขาก็ขายทิ้งลงมาแล้วก็ไปซื้อตัวอื่นของที่เวียดนามมันไม่มี
มันก็จะเป็นแนวแห่กันเข้าไปคือตัวนี้ยังขึ้นอยู่ก็ยังแห่เข้าไปอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็พอลงก็ทีนี้ลงทีติดกันหลายๆวันเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าคือตอนเลือกเซกเตอร์เนี่ยการเลือกหุ้นเนี่ยผมว่ามีผลค่อนข้างเยอะที่เวียดนามตอนนี้นะครับค่ะเหมือนแบบบางเท่าที่ดูเหมือนแบบบางช่วงแบบรายย่อยนี่แบบโดมิเนตตลาด 95% ใช่ใช่ โอ้โหนะคะ ใช่เป็นตลาดเก็งกำไรครับที่เวียดนามตอนเนี้ยผมว่าถ้าเรียกว่าเก็งกำไรนี่ผมว่าไม่แพ้ไทยนะครับไอความฮอตเนี่ยแค่เขามีซีลลิ่งแบบ 7% 10% อะไรเงี้ยมันเลยสู้เราไม่ได้ของเราจะเยอะกว่านั้นนะในล็อกไว้เนาะที่สัมภาษณ์เมื่อกี้นี้มีประเด็นไหนคุณโน้ตแบบอยากช่วยสรุปแบบจริงๆเต๋าตอนแรกๆเต๋าก็จะมาสรุปตอนท้ายแต่ฟังไม่ทันคุณแอนดี้พูดเร็วเหมือนกันเนาะก็สงสัยตั้งแต่ทุกข้อเลยค่ะหมายถึงว่าอย่างเช่นมีตรงไหนอยากเสริมสรุปไหมเพราะว่าถ้าตัวเองสงสัยต้องไปแบบไปผมว่าเขาก็แชร์ไอเดียที่ดีอันนึงนะครับอย่างตอนที่ผมถามเรื่องอย่างบางตัวเนี่ยจริงเขามี trim position ออกไปบ้างนะครับอย่าง PNJ เนี่ยหรือว่า Vinamilk อย่างเงี้ย Vinamilk เขาขายเยอะ PNJ ก็อาจจะมี trim แต่ตอนนี้ก็ยังถือแต่ตอนนี้ถือไม่เยอะแล้วนะครับก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมอย่างหุ้นมันก็ดีอย่าง PNJ เนี่ยผมว่ามันก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ดีมากๆที่ตลาดเวียดนามนะครับPNJ นี่คือทำเป็น jewelry retailer ที่ใหญ่ที่สุดที่เวียดนามนะครับตอนนี้น่าจะ P ประมาณสักเกือบ20 เท่าแต่ว่า market position มันดีมากๆคือแบรนด์เนี่ยแข็งมากนะครับผมว่าสู้กับพวก Pandora พวกแบรนด์ต่างประเทศได้เลยแค่ราคามันอาจจะแบบไม่ได้พรีเมียมเหมือนกลุ่มพวกนู้นแต่ว่าจริงๆเนี่ยที่ผมถามไปเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะรู้ไอเดียเขาว่ามันเขาดูยังไงว่าเขาอยากจะตอนนี้เขาคิดว่ามันควรจะขายแล้วเพราะว่าจริงๆเนี่ยตลาดเวียดนามเนี่ยเข้ามาเวลาหุ้นเข้าตลาดมาเนี่ยมันไม่ได้บวกเยอะเหมือนหุ้นไทยคืออย่างหุ้นไทยเนี่ยเข้ามาทีบวก 100% อะไรเงี้ยครับมันก็แทบจะขายได้เลยคือแบบมันก็ no brainer ที่จะขายทิ้งอะไรเงี้ยแต่ของเวียดนามอาจจะขึ้นแค่ 10-20% อะไรเงี้ยครับแต่มันก็เขาเองก็มีคือตัวไหนที่เหมือนใช้เวลาสักเขาเข้าตลาดไปแล้วผ่านไปอีก 2-3 ปีมันจะขึ้นเยอะๆใช่ไหมครับแล้วเขาค่อยขายสิ่งที่เขาตอบก็คือเขาก็สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เรื่อง IRR เนี่ยแหละครับว่าจริงๆรายย่อยที่มือใหม่เนี่ยจะไม่เข้าใจคอนเซปต์นี้นะครับแต่ว่าคอนเซปต์เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่พวก private equity หรือพวก venture capital เนี่ยเขาชอบใช้กันก็คือเขาอาจจะมี return ในใจแล้วว่าถ้าผมซื้อเข้าไปที่100 บาทเนี่ยถ้าผมทำให้มันคูณ2ได้ภายใน3 ปีก็คือ IRR ประมาณสัก 24%เขาก็จะแฮปปี้ที่เลเวลประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าตัวไหนที่ราคาตลาดมันขึ้นมาเร็วมากๆแล้วเขารู้สึกว่าใน3 ปีเนี่ยมันไม่ได้เด้งหนึ่งแล้วเขาอาจจะขายตัวนั้นทิ้งไปเลยนั่นก็เป็นเหตุผลที่พอเข้าตลาดปุ๊บ valuation เปลี่ยนปุ๊บราคาขึ้นมาแล้วเขาอาจจะมีขายบางตัวทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็สรุปตรงนี้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มันจะต่างกันคือVOF เนี่ยเขาลงหุ้น private company ค่อนข้างเยอะซึ่งถ้ารายย่อยเพิ่งเข้ามาซื้อหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ชินกับการที่เราไปลงทุนในหุ้นที่มันยังไม่ได้เข้าตลาดมาอะไรเงี้ยนะแต่พอเข้าตลาดมาเนี่ยเขาก็บอกว่าสภาพคล่องมันเยอะขึ้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ discount ก็คือยอมรับ valuation ที่เหมือนกับยอมรับ return ที่น้อยลงได้เพราะว่าตอนนี้ความเสี่ยงเรื่องของสภาพคล่องมันลดลงไปแล้วนะครับก็นี่เป็นเรื่องที่เขาพูดในช่วงที่ผมถามเรื่องเคสว่าระหว่างตัวบริษัทจำกัดบริษัท private กับบริษัทที่เป็นเข้าตลาดเนี่ยมันมองต่างกันยังไงนะครับค่ะตอนนี้มีคุณนิรุตถามนะคะว่าช่วงนี้เวียดนามหลายบริษัทออกอีสปกันค่อนข้างเยอะถ้าเปรียบเทียบกับไทยหรือประเทศอื่นนะคะเปอร์เซ็นต์อีสปเนี่ยถือว่าเยอะไปไหมคะที่เวียดนามก็คืออย่างนี้ครับผมคิดว่ามันจะเยอะจะน้อยเนี่ยผมว่ามันต้องดูเหมือนฟันดัมเมนทัลว่าของประเทศมันเริ่มมายังไงคือที่เวียดนามอะครับบริษัทส่วนใหญ่เป็น SOE ตอนนี้ที่เข้า IPO มาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นพวก privatize มาจากรัฐวิสาหกิจบริษัทที่มันเป็นเอกชนเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างก็ได้อย่าง Mobile World เนี่ยบริษัทยอดฮิตของเราเนี่ยเจ้าของเนี่ยใช้ dilution ตัวเองหมายความว่าเพิ่มทุนเนี่ยเพื่อมาขยายกิจการเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าที่นู่นเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเงินอย่างของคนไทยเนี่ยอาจจะทำเป็นธุรกิจคนจีนหรือคนไทยสมัยก่อนแล้วก็ทำมาเรื่อยๆผ่านมา 2-3 รุ่นแต่ที่เวียดนามส่วนใหญ่มันยังเป็นรุ่นแรกอยู่นะครับทีนี้พอมันเป็นรุ่นแรกเนี่ยตัวเองเขาไม่มีทุนเขาก็อยากจะขายเพิ่มทุนให้กับ private equity เอาหุ้นไปให้หรือว่าหาพาร์ทเนอร์หาอะไรเงี้ยทำให้หุ้นเขาเนี่ยก็โดนไดลูทไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในอีกมุมนึงเนี่ยระหว่างทางเนี่ยบริษัทถ้ามันจะเก่งได้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็ต้องหาแบบพรรคพวกเข้ามาจอยมันก็จะมีพวก management ที่เป็นเลเวลมือขวาของ CEO อย่างเงี้ยฮะที่ไม่ได้มีหุ้นแต่แรกแล้วก็ทีมบริหารอีกเต็มเลยที่เขาคิดว่าเขาต้องเอาให้อยู่อย่างเงี้ยฮะมันก็เป็น incentive ที่ผมคิดว่ามันเลยเป็นเหตุผลที่เจ้าของที่เวียดนามเนี่ยส่วนใหญ่เนื่องจากว่าหุ้นเขาน้อยอยู่แล้วเขาก็อยากจะออก ESOP ให้กับตัวเองแล้วก็พนักงานนะครับแต่ในของไทยเนี่ย
คนไทยเราคนจีนยุคที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยยอมคล้ายๆกับให้มีพันไม่ค่อยยอมให้เหมือนมีกองทุนหรือว่าเป็น management มีหุ้นส่วนใหญ่ management ก็เป็นแค่ลูกจ้างมันก็เลยแต่เป็นอีกไอเดียหนึ่งพวกบริษัทพวกนี้ก็จะไม่ค่อยออก ESOP เท่าไหร่เมืองไทยเนี่ยผมว่าต้องเรียกว่าน้อยไปมากกว่าคือจะพูดถึง alignment ของ interest ระหว่างพนักงานเก่งๆกับเจ้าของบริษัทนะครับผมว่าอย่างของที่เวียดนามเนี่ยกับ make sense ในบางอันนะครับบางอันมันก็ไม่ค่อย make sense นะครับแบบออก ESOP ที่ราคาพาอะไรเงี้ยมันก็จะน่าเกลียดแต่บางคนก็บอกออกที่ราคาตลาดลบ 10% เงี้ยผมว่ามันก็ make sense คือสุดท้ายมันต้องไปดูหลายๆอย่างปนกันนะครับก็จะดูมากหรือว่าน้อยจะไม่ได้ดูแค่เปอร์เซ็นต์เหมือนที่อเมริกาที่บริษัทใหญ่ๆอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย บริษัทอเมริกาบริษัทเทคอะไรเงี้ยเขาก็ให้กันเยอะแยะครับอยู่4 ปีให้ระดับนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็บอกว่าถ้าผู้บริหารไม่มี ESOP มันก็เป็นเหมือน KPI คล้ายๆหนังสือก็ได้แค่เงินเดือนนะครับใช่ ใช่ครับก็มีแรงจูงใจเนาะก็คือแบบในหนังสือเขาก็มีบอกนะคะเขาชอบบริษัทที่แบบผู้บริหารเนี่ยมีแบบได้ทั้ง ESOP แล้วก็มีทั้งเงินเดือนด้วยอะไรเงี้ยที่แบบจะได้กระตือรือร้นนิดหนึ่งเนาะใช่ครับแล้วก็จริงเขาก็มีเซตนะครับว่าแบบอย่างบางบริษัทที่ดีๆผมยกตัวอย่าง Mobile World เนี่ยเขาก็จะมีบอกเลยว่า earning growth เนี่ยต้องเท่านี้ถึงจะให้ถ้าไม่ถึงก็ไม่มีคือมันก็เหมือนกับเป็น incentive อะครับให้คนอยากจะทำให้บริษัทมันโตไปด้วยกันอย่างเงี้ยแทนที่จะได้แค่เงินเดือนฟิกอย่างเดียวค่ะคุณพงษ์พันธ์เลยถามต่อเลยค่ะว่าแบบ Mobile World จะซื้อยังไงรับพรีเมียมเยอะไหมจริงๆวันนี้มันไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยเยอะค่ะวันนี้ต่อเห็นบุกมาส่งมาให้ 7% เนาะแต่แบบเป็นราคา180ปลายๆแล้วใช่เพราะมันขึ้นมาเยอะด้วยครับก็จริงๆผมว่า Mobile World มันก็มี2ทางครับคือทางหนึ่งก็คือว่ารอไปก่อนคือช่วงนี้ถ้าเรามีหุ้นตัวอื่นที่อยู่ในมือแล้วคิดว่ามันขึ้นได้เยอะกว่าก็ผมว่าก็ไม่ได้แนะนำให้ต้องมาซื้อ Mobile World เพราะ Mobile World เนี่ยมันดีจริงแต่ว่าก็อย่างว่าทุกคนก็รู้แล้วก็รายย่อยที่นู่นก็อาจจะยังไม่ได้เข้ามาสนใจมากอะไรเงี้ยเพราะว่าคือมันก็วนไปวนมาครับมันก็วนว่ากองต่างชาติไม่อยากซื้อเพราะมีพรีเมียมพอกองต่างชาติไม่อยากซื้อรายย่อยก็ไม่เล่นรายย่อยไม่เล่นก็ไม่ขึ้นอะไรเงี้ยฮะมันก็กลายเป็นว่าตัวอื่นอาจจะเพอร์ฟอร์มกว่าแต่ว่าถ้าบอกว่าเราขี้เกียจตามเยอะเราบอกว่าให้เราอยากได้หุ้นแบบซูเปอร์สต็อกไปเลยทุกอย่างดีหมดก็ถ้าซื้อแล้วถือลืมไปเลยเนี่ยผมว่าไอ้พรีเมียม 7% สุดท้ายมันไม่ค่อยแมทเทอร์ครับก็ได้ทั้ง2แบบคือขึ้นอยู่กับว่ามองมุมไหนครับโอเคประมาณนี้นะคะมีคำถามตอนนี้มีอยู่กับเรา155ท่านเนาะงั้นถ้ามีใครคำถามก็ส่งมาได้อีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราปิดไลฟ์เป็นอีก4 นาทีแล้วกันนะคะ6 โมงตรงเดี๋ยวเต๋าแชร์กฎเล็กๆแล้วกันเพราะว่าในหนังสือมีอยู่20 ข้อแล้วพอดีเต๋าวันก่อนไลฟ์ในกลุ่มปิดเรื่องนี้พอดีนะคะยกตัวอย่างมาสักกฎหนึ่งเนาะสำหรับเผื่อใครจะไปหาซื้อหนังสือเล่มของคุณแอนดี้อ่านนะคะตอนนี้รู้สึกว่าตัว Google Book เนี่ยอยู่ที่ประมาณ700 กว่าบาทนะแต่ Amazon เนี่ยe-book เนี่ยจะแพงกว่าเนาะเต๋าอ่านใน Kindle ก็คือแบบ pre-order มาเหมือนกันนะคะคือกฎพื้นฐานข้อแรกเนี่ยก็เหมือนที่คุณแอนดี้เน้นเลยเขาบอกว่าเป็นแบบประโยชน์ของผู้บริหารหรือผู้ถือหุ้นใหญ่สอดคล้องกับคุณเขาบอกว่าเหมือนเวียดนามในตั้งแต่ตอนต้นปี 2000 นะคะก็มีรัฐวิสาหกิจแปรรูปประมาณ 15,000 แห่งเนาะคุณแอนดี้เองก็เคยแบบลงบริษัทแปรรูปปลาค่ะเหมือนคล้ายๆอาหารกระป๋องนะคะแล้วแต่ว่าตัว CEO เนี่ยก็ไปแอบทำฟาร์มปลาแล้วก็คือเหมือนแบบมีข้อกำหนดว่าเนื้อปลาเนี่ยต้องมาจากบริษัท CEO นี้แล้วก็กำหนดว่า gross margin เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าแบบ 10% อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแบบเหมือนเขาค่อนข้างให้น้ำหนักกับตัวผู้บริหารมากนะคะแล้วก็ยังมีพวกบริษัทเบียร์เนาะที่แบบเหมือนแบบผู้ถือหุ้นรายใหม่นะคะมาซื้อนะเป็นเจ้าของใหม่ก็ไม่ทราบว่าเหมือนบอร์ดผู้บริหารเนี่ยก็คือแบบทำเป็นดิสทริบิวต์กระจายสินค้าด้วยแล้วเขาก็งงว่าทำไมยอดขายลดแต่ว่าค่ากระจายสินค้าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละถือเวียดนามก็จะมีอะไรคล้ายๆอย่างนี้มากกว่าไทยนะคะคุณโน้ตคือมันจะเป็นปัญหานิดนึงครับคืออย่างของนักลงทุนไทยเนี่ยสมมติเราลงทุนมาสัก5 ปีในตลาดไทยเนี่ยเราชินกับการที่เรามี regulator อย่างกลต.หรือว่าคือเรา assume ไปเลยว่ากลต.แล้วก็บริษัท FA หรือว่า IB เนี่ย investment bank เนี่ยเขาดูให้เราหมดแล้วในเรื่องของพวกเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับ conflict of interest ตัวอย่างเช่นพวก shareholding structure โครงสร้างผู้ถือหุ้นนะครับหรือว่าเรื่องรายการในพวกนี้รายการที่มันเป็นของไทยมันเรียกว่ารายการเกี่ยวโยงกันนะครับก็เรา assume ว่าถ้ามันเข้าตลาดได้ก็คือเคลียร์เรียบร้อยหมดแล้วแต่ที่เวียดนามเนี่ยเท่าที่ผมลงทุนมาสัก 5-6 ปีเนี่ยเหมือนมันจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับมันมีการที่เอานอมินีคือไม่เชิงนอมินีเอาแบบเหมือนเป็นผู้บริหารเลยชัดเจนเลยมีการให้หุ้นของ subsidiary ที่ทำอย่างบริษัท property เจ้าหนึ่งเนี่ยก็ให้หุ้นไปเลย 20% 80% ถือโดยบริษัท
แล้วก็กำไรก็แบ่งกันอย่างเงี้ยคือทั้งที่แบบเขาก็ถือข้างบนอยู่แล้วคือมันก็ดูเหมือนกับว่าโหอย่างนี้มันจริงถ้าเป็นกลตเนี่ยของไทยเนี่ยถ้าทำธุรกิจเหมือนกันเนี่ยเขาไม่ให้ทำนะแบบนี้เพราะว่ามันเท่ากับว่ามันเลือกได้เลยว่าโครงการไหนดีๆเนี่ยผมก็ให้บริษัทนี้ทำโครงการไหนที่มันเฉยๆไม่แน่ใจผมก็ทำเองอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องพวกนี้ฮะที่อย่างที่คุณเต๋าพูดเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างบริษัทเบียร์ซาเบโก้เนี่ยมันก็มีบริษัทลูกที่เขาเองก็ไม่ได้ถือ 100% มีคนอื่นถือเป็นโรงเบียร์หลายๆอันแล้วก็บริษัทดิสทริบิวเตอร์อย่างเงี้ยก็มีแบบใครก็ไม่รู้เป็นผู้บริหารที่นู่นหรือว่าเป็นข้าราชการที่จังหวัดนั้นๆเป็นคนถืออะไรเงี้ยมันก็เรื่องพวกนี้ผมว่ามันก็ต้องเหมือน take into account อะครับถามว่าแก้อะไรได้ไหมมันก็อาจจะแก้ไม่ได้แต่ว่าเราก็ต้องคอยระวังว่าอันไหนที่รู้สึกว่าแบบเหมือนมันดูไม่ดีมากๆเนี่ยผมว่าก็ต้องถือว่าเป็น red flag แล้วอาจจะหลีกเลี่ยงคือใช้วิธีไม่ลงทุนแทนเราก็ไปเอาบริษัทที่มันคลีนอย่างโมบายเวิลด์เงี้ยมันก็คลีนมากคือทุกอันบริษัทลูกถือ 100% หมดเลยอย่างเงี้ยมันก็สบายใจอย่างเงี้ยครับโดยพวกนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่านักลงทุนไทยไปที่เวียดนามอาจจะไม่ชินเพราะของเราเนี่ยกลตนี่ powerful มากเขาช่วยดูให้ไปแล้วรอบหนึ่งเหมือนในหนังสือก็มีแบบว่าเขียนหลายๆเคสเนาะยกตัวอย่างว่าเหมือนแบบบางทีเต๋าลงทุนไปก่อนก็แบบไม่เคยอ่านเจอมาก็เจ็บแล้วก็จะจำได้อย่างบริษัทอสังหาพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะไม่มีปัญหาครับมันจะมีปัญหาตอนที่มันเริ่มมีปัญหาแล้วกว่าที่เราจะรู้เนี่ยหุ้นมันจะลงมาแล้วฮะส่วนใหญ่ที่เวียดนามมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับที่น่ากลัวนะครับแต่ว่าโอกาสก็มีเยอะเนาะพี่นัทนะคะคุณณัฐพลถามว่าเราอยากดูอะไรย่อยหุ้นเวียดนามกำลังเล่นตัวไหนอยู่ต้องดูที่ไหนคุณนผมว่าก็ตอนเนี้ยรายย่อยเวียดนามคือเป็น 90% ของตลาดใช่ไหมครับนั่นหมายความว่า most active ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็พวกนั้นแหละครับไปดู top most active ก็รู้แล้วว่าเขาซื้ออะไรกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบหุ้นเหล็กหุ้น property ใหญ่ๆหรือไม่ก็เป็นหุ้นแบงค์หุ้นโบรกเกอร์อะไรเงี้ยอะไรก็ชอบเล่นหุ้นพวกนี้ครับโอเคขอบคุณมากค่ะ6 โมงเป๊ะพอดีเนาะแล้วจบที่150 ไลฟ์วันนี้ก็ขอบคุณคุณโน้ตมากนะคะที่แบบได้ครับยินดีครับผู้ช่วยสัมภาษณ์แล้วก็มาให้ความรู้นักลงทุนด้วยได้เวลาน้อยไปนิดนึงไม่งั้นจะได้ถามเยอะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ้าได้ไปเวียดนามเดี๋ยวจะไปขอนัดคุยกับคุณแอนดี้นัดเลี้ยงข้าวแกได้แต่ว่าแกก็น่ารักนะครับแบบช่วยเล่าแชร์ประสบการณ์ให้เยอะใช่แล้วในหนังสือก็จะมีอะไรแบบว่าแนวมุกอย่างเงี้ยอย่างเช่นแกแบบไปจ็อกกิ้งแล้วโดนปรับ8 เหรียญอะไรเงี้ยไม่ใส่หน้ากากแล้วแกก็จะมันมีบางอันเนี่ยผมว่าเรื่องจริงนะผมว่าแกเอาของจริงมานะอย่าง no money out ครับกฎข้อที่10เนี่ยแกก็เขียนไปเลยว่ามันมีเท่าที่แกสังเกตผู้บริหารที่เวียดนามเนี่ยมันมีเรื่องประมาณสัก4 เรื่องที่นี่เราเกินเวลาได้ใช่ไหมคุณเต๋าต้องได้มันผมเห็นข้อนี้น่าสนใจคือไม่ได้ชอบที่สุดแต่ว่ามันขำดีก็คือเขาบอกมีประมาณ4 เรื่องที่เงินจากไอ้พวกโฟลเดอร์เนี่ยมันจะออกไปคืออย่างของที่ของไทยเนี่ยผมก็ดูนะครับอย่างหุ้นไทยผมก็จะแบบบางทีก็ไปแอบตาม IG ของเจ้าของนะว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงเลยคือบางทีเราก็ต้องดูว่าเขายังมี passion ในการทำธุรกิจหรือเปล่าอยากจะให้บริษัทมันโตเยอะๆหรือเปล่าซึ่งที่เวียดนามเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ successful ตอนนี้ไม่ใช่เป็นรุ่นอย่างของไทยส่วนบางทีมันเป็นรุ่น2รุ่น3มาทำธุรกิจของที่เวียดนามตอนนี้เป็นรุ่นแรกหมดเลยเพราะเนี่ยเขาเพิ่งเคยคล้ายๆกับเหมือนลิ้มรสความร่ำรวยครับเพราะเนี่ยพอเริ่มมีตังค์เนี่ยก็ซื้อที่ก่อนมีของที่คุณแอนดี้เขาบอกว่าผู้บริหารเนี่ยหรือเจ้าของเนี่ยขายหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็เอาเงินไปทำประมาณ4 เรื่องนี้ไม่เกินนี้อันแรกคือเรื่องก็ไปซื้อที่นะคนเวียดนามนี่ชอบที่มากไม่รู้เป็นอะไรคือถ้าเหลือเงินก็ต้องไปซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะคล้ายๆคนไทยเจนที่แล้วนะครับเรื่องที่2คือไปแกมเบิลคือตอนนี้ที่เวียดนามเนี่ยยังไม่ให้คนเวียดนามเล่นไปเล่นบ่อนได้อย่างแบบเปิดเผยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาตามมานะครับแล้วก็เรื่องมีเขาใช้คำว่า mistress ก็คืออาจจะมีภรรยาน้อยอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้มันก็จะมีปัญหาถ้าเกิดว่าทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเป็นมี ownership ด้วยกันเป็นผู้บริหารด้วยกันเนี่ยบริษัทที่มันมีปัญหามันก็เคยมีมาแล้วนะครับที่เป็น case study ของที่เวียดนามนะครับก็เรื่องสุดท้ายที่เมื่อกี้แกพูดถึงในไลฟ์ก็เรื่องไปเล่นกอล์ฟคือแกก็จะไม่ชอบถ้าเกิดว่ามีinvestee หรือว่า portfolio company เนี่ยมาเล่าว่าผมคะแนนกอล์ฟผมห่วยมากอะไรเงี้ยแกก็จะเริ่มไม่ค่อยชอบแล้วเพราะว่ากอล์ฟมันใช้เวลาเยอะในการฝึกซ้อมอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามัน distract อะไรเงี้ยก็อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่มันก็ตลกดีนะครับแล้วก็ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่เราก็พอดูได้นะแบบผู้บริหารคนนี้เป็นไงเนี่ยผมว่าอย่างมิสเตอร์ไตเนี่ยมิสเตอร์ไตคือ CEO founder ของ Mobile World เนี่ยถ้าเกิดเคยเจอแกเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โหคนนี้คือของจริงแบบเหมือนแกแบบหายใจเข้าออกเป็นเรื่องธุรกิจของ Mobile World อะไรเงี้ยคืออย่างเงี้ยผมว่าเกรด A แต่เราจะต้องไปทำความรู้จักเขาไง
เนี่ยคือความยากแล้วผมว่าหนังสือประมาณ 20% เนี่ยเขาเขียนเรื่องพวกนี้หมดเลยนะครับถ้าเกิดไปลองอ่านดูครับก็มีการยกเคสอะไรเยอะด้วยเนาะมีคุณยอดถามว่าหนังสือของคุณแอนดี้อีกรอบนะคะก็ลองไปดูในไลฟ์ได้เนี่ยที่เราโพสต์ก่อนแต่ว่าบอกอีกทีก็คือ Crossing the Street How to Make a Success of Investing in Vietnam นะคะวิธีการสร้างความสำเร็จในการลงทุนหุ้นเวียดนามเนาะโอเคค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมการลงทุนความเสี่ยงแล้วตัดสินใจให้ดีก่อนโอเค การลงทุน ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ